Say
Lewa se mali mal table tatu wati lewa luas fuma lua minuto tenele tu la se fulu ilunga tatu bala ranga se fonga rida Samoa tasilimo tu la momo tatu pokalame le temo le tayao le o le swinga tatu pokalame le tayao no lewa mfaifona to fa wa tatu pokalame melaso nafi pe ona fole tatu ranga le sunga fo mai ya le to fa ya pa ulo ya usange mo tatu pokalame o mai ya na iva nga fo yo melo tupu tono tatu wa malo America Samoa ya abisi fo inisio tatu tala toto e fia fa fo yele tatu wa tunu fa tala fatu nei tayao malo se fo moria nei tayao fo ya ilau to falo mwenga malo se fo moria nei tayao le tatu to mafuta tatu e filoi ilunga tatu tu fa tala fatu malanga fa lolo fa tala fatu tia misil fa fo mai al tatu tunu e fa pe foi pa nga masani ol tapu kalama nei tayao ya fa malo se fua ya fa malo foi fola ulangi mal ni tayao ya via le fa taile to le to mole ni la mana ya mani la ma tongo fie fa wa ta po klame mo la so nafi ono nisi fo o fanga sa ye amisi ya so ta inga pe ono ye ta po klame fa taile ni tayao le to mo la le fa wa wai ni so va nga melo tupu tono America Samoa o mo le tauna ya to America Samoa pa ya tia lo langi le ya se o matou foi tamai motu o tuila ia me se foi falsefulu mal motsa ia lo manuia ma solonga le me uma ia ona o le mafuta mal fata si mai o le li ia nei foi o matou tangata ile nei foi tu o langi te lo na wa amata foi ona te RPC o to sai ia le famuna tuina fo tuto tasi po le se singa fu tatu America Samoa la se tulanga wo ye ni taimi na wa mai al se singa fu
ia o lewa ia ngai mai lo matou motu i tulaga e masani ai auaunaga ma tautuaga ia mo le tonu e mese lava ia galuega a le malo faapea foʻi ia company tua ia ma faalapotoga tumaoti e masani ai le lalolagi ia i auaunaga ma galuega e fitaituga ia ia wā ia le atunuu ia mae o loo tausaelia pea ia faaiʻuga o fontaga o afioaga e iai ia fautasi e 5 e pei ona lautogia e le top 5 o le tuga fautasi Amerika Samoa ia mo le faamoemoe o le malo Samoa i le masina o iuni o lea sa maua tiatia vaene le faafoga le tolu ina ua tufutufaina faailoga talatuanafi a Amerika Samoa o fautasi e 13 sa tausini o i faiga mea o le tai ia sa saunoa ai ia le konsula o Samoa i Amerika Samoa tofai a fata o le valaulia Samoa mo fautasi e 5 ia e totongi uma le malo Samoa ia le malanga o auvaa o le ivaa ma kapiteni mo Samoa faatasi ma le aveina o vaa i Samoa ia ai ua iai foi a fioaga ma lalfaga i Samoa o le agafa ma le tausiga o afioaga o sa nei e 5 e malaga atu i Amerika Samoa lona winga o le ngangana faapetania all expenses paid ia mai a fai moni ma faamaoni le saunoaga le afioga i le konsula ia ua tulaga e se foi la le valaulia le malo Samoa mo sa e 5 mai Amerika Samoa ia e foliga mai ia ua taoto lelei ia le valaulia ia faatasi ai ma le tausiga o afioaga nei e 5 ia sa maua i nisi o waia mosoʻoi i le aso ananafi o le tau faamautu ia pe ona malaga ia afioaga nei e 5 ia ona ou te iloa e iai afioaga ua tapena ia e iai foʻi ia alalafaga e leo tapena mo le valaulia ia mae sa maua faamatalaga e peisei ua iai nisi o afioaga ua lafo le faaloalo ia i nisi foi o sa lea sa aofia mai i le tuono agaʻi le tuiva ia ou te iloa e masalo e o atu le vaeaso le ua manino le vaega lea ia mamautinoa ai sa e 5 o le afai masui o Amerika Samoa ia mo le faamoemoe o Samoa e ala i lana sisigafua i le masina o iuni Malo faafetai leo manino ia nei vaenga ia mo le faafoga mo le tatou atunuu ai le toe au ili nisi o vaenga foʻi le mo le tapenaga a le tatou motu i Amerika Samoa po tatou Amerika Samoa mo le tatou Singapore la se vainga sa ia i faamaeina foʻi lea o le tatou tutuatasi Amerika Samoa ai maise le telo valaulia mana ia tatou valaulia na malaga atu Samoa mo tatou taaloga tasi a o nisi o mataʻino tapenaga sa iai o kolisi o aʻoga i tonu Amerika Samoa pe ona ia le famanatuina o le Singapore nei tausaga e ono ia onga maualuluga i nei Amerika Samoa e 5 onga i nei i le falsefulu ma le aʻoga e tasi i le motusa ia e 2 onga o le aʻoga maualuga atafuna ia ma le aʻoga maualuga o le matata eseese po le nuuli Polytechnical High School o i latou ia sa aveai le faaloalo mo a latou savaliga ia faatasi ai ma latou floats ia ao isi aʻoga e fa e aofia ai le aʻoga maualuga mai fagaitua o le aʻoga maualuga mai Samoana o le aʻoga maualuga mai Leone ia ma le aʻoga e tasi mai i le manua tele ia o aʻoga la ia e fa sa lafo iai ia faafiafiaga e pei o pese ma siva ia atoa ai ia ma faafiafiaga e masani ai lo tatou tunuu i aso faapenei pe o sisigafua ou te iloa i le o toe po ma le i latou Samoa le avanoa e silasila mamai mo ai i le faasalalauga le matou ala ata o le KVC KTV ia sa mafai ona maua ai ia faafiafiaga a alo ma fanau
Awai pe se I o le manu lau ti ma le autu o le sisi ngā fua o le nei tausanga. Ia o le tape na ina o whanau ma le tupulanga lalo vaoa. Ia e whai ma to manga ma te itai o Samoa. Ma Amerika Samoa I le lumanai. Ia o le ala foi lale na lai o na avele wha mua I whanau a onga. Ia me se foi o tupulanga I ta'alonga sa whenga iai. Ia o whai ngā mea I le tai. Ia mo lato iloa ai. Ia ua whaatau ina I lato il whai ngā malo a le tō whai a pula. Ia ma le whionga le matua I a pulu. Ia me se foi o kapineta ma le tau pulenga. O tai ma le whai ngā malo Amerika Samoa ala le whongwhitalai ia whapea foi le presidente o le senati. Ia ma le vaenga o whamsinonga. Ia mai o le mafuanga foi le nana leon tulanga isel fam na tuina o foi Amerika Samoa nei tausanga. Ia ua avel fam ma le fam mo yalo ma whanau o le tunu. Ma le ia te le lale vaenga le peona e sauno iai. Ala iai pa ure lau sunga fo mai. O le tilo fu ile le mata inga o ta penanga nei kolisi ese. Kolisi a leone le na tilo tuai tau walunga ia Fiafia ile aso. Ia mata ina fu. La tu langa se ia talonga ai mai se ia le msi mai o tantou mai polu. Ia o le liki voli ale asosi voli. Ia e folinga mai sa toe fo I lava ia au voli mai Samoa. Ia ma le top 4. Ia e pe ona manu malo ai le au voli mai whangali. Ia tu lua le au voli mai I whangaloa. Ia tu tolu le au voli mai Samatau. Ia e tu whanisi au mai whangaloa. Ia o lona wingala o le top 4 o le tātou tālonga voli whawao malo. Ia le foi sa foi ma tātou au mai Samoa. Ia ele maua tūlanga isi tālonga sa whenga iai whawao malo. Ia ai o te loa. Ia e manino ia paenga ia. Pea o ina mautu valaulia o au e malanga I Samoa. E taipei o le au sa manu malo I tālonga kiwikiti. Ia whapea foi ia isi whaanga tama. Ia sa whengai ma le mātou komiti o le sisi ngā fua e ala I le vaenga o tālonga. Ia I le vai aso mawai. Malo whaftai, ia leli, o le mesiri mtaua whaftai le tua, na i umalmanuia le whamoe Amerika Samoa pe ona ila na sisi ngā fua. Ia mata tatu fo I le tai au I le telo le au sāba vali, ma le tatu kampani o le Starkis, o kai, puka koe wa ili ia saki aso la, dokta I le, ipe au ka ape mai, ola, se au whaingalu wenga. Ale si me mare au tila tia I fo ilia, isi tatu kampani le na. To tele ni tatu ngata matu tua na whaingalu wenga iso kai le le, kwa manga ia kele so. Ia, e moni le lau saunoanga, e mesfoi o le maitau, I le sama li whaaloalo le tātou kampani o le Staki Samoa. O te loa e iai lātou silia ma le tons fulu, ia po le fast fulu foi tausanga o ngā lulu le tātou kampani ia. Ia mai o le whaelonga lea o le whaatau ina nei o tātou tangata mai Samoa. O la lātou au nanga ma le lātou tau tua whai pea. Ia mo le tātou kampani. Ia o le savali le nā Staki se masalo e silia le lua afe I lātou sa Hawaii, na tātou le tolu afe. Ia o te loa na whapea e sa vavali uma le kampani. Ia o lona winga, ia ua whaatu mulia atoli no whanga o le stadium I Malayo Lupelele. Ia I lātou o lo ngā lulu e puno wai I tātou kampani o le Staki Samoa. Ia whaatasi e foi ma nisi o au sa vavali na malanga mai Samoa e pe o tamatuaia malisi. Ia o lo whaia le lātou sua ngā se leni I poloketi foi mati nae o aonga malisi Samoa. Ia whapea foi le whalaputputonga le malo fie na malanga mai. Ia mai whiololo lava nisi o whalaputputonga tu maoti. Ia nanga I mai e whamamalu le sisi ngā fua Amerika Samoa. Ia mai fia whamawina foi le whaftai le nei tai au.
ia ona o le sila mamao e maise o le whātou whālainga ia e aua I le sisi ngā fua tuila manua ia ma mawhai foi ona maua le avanoa ia lātou te whāroa lungia ia le sisi nā o le tanga vai o le malo meleke ia whapea foi o le tanga vai o le malo Amerika Samoa ia I lau ele o whangatongo le no whanga ia na ulua I taunuu iai ia le malo Amerika I le awhiva sa lau ia mawha ua mai le sisi ngā fua ma le whamna tuina ia o le foi so o tanga tāua ia e o mai le teimile nei le vāo o le falsefulu ma le motsa ia me se foi ia le malo tele o Amerika. Malo whaatai, tai ia au sunga le fōma I tala vaenga pe ona iai ia nisi o vaenga o le tātu sisi ngā fua ia manini o futi whaafonga le tātu watunu au ai mai ia nisi o tātu au tā alo ai mai se nisi o walaudia ia lea futi tāpina atu tātou mo le tātu sisi ngā fua ia yuni ia lewa la amata me ia yuni fu la ia lea ia halu lola ia leo o tāpina ngā sisi ngā fua ia le vaenga ai le si atu le si tamta upu o lo momoli mai alo anga o le sunga ia Tolotea liu mai o I California e lau sunga fo mai e me se fo tapa kala le tai ao ma li o lungia le foi fatasi mai nai Las Vegas ia fatalo fatu tatu po kala me malo fa tel mafta mai ole vaenga le te tau ona lo ia ni tapa anga lau sunga fo mai o lo fia mole so sani e nei a inga fo ilea o le wanga I mai New Zealand ma Australia ma wai ai e ia a ila tu sano no foi tutuila ai fia sa ili saunga le mu e fia sa ili saunga le mu ala tu ainga e se faiona ili a wale faiona to anga e to ila tu e fatino le vaenga mo Amerika Samoa Io a fai lava laila tu te manatua I ala tu numero saunga le mu e ma fai lava na nga I mai I Amerika Samoa e a maulfale I le official saunga le mu e sa ili ai ia le tūlanga o lātou saonga le mūpo o le te meanga vai. Ia ai po lava fo ia kuata e mana o mia e mwhai o na tala ai saonga le mū. Ia mana tua fo o tupe lava tangata na APR le te mi o lai whai ngā luenga I Amerika Samoa. Te pei lava o le nupi wha, te pei fo I Samoa, te pei fo le superannuation I New Zealand ma Australia. Ia mai o lo ia te la tau le malo si lalo tu la fono e mawhai ai o na siaki le tūlanga o saonga le mu ia mawhai talo sanga I ia mata o na tala I tua tupe nei tu sa ma tu la fono o le plokalama o saonga le mu mo Amerika Samoa ma Amerika o ani vaenga lausunga le fo mai e fesoa soani mo nei o tatu tanganta la ia wau mau fafo e tapenanga fo ile ina ia awani I se whale tonu Wani pepa, wani vaenga, tau tapena atu mo lantou, ma ngai atu loi Amerika Samoa, whaatino ile vaenga. Ia, o mea masani lava tia o le tusi for lau o le tangata, ia whaatasi ei ma le numero o saonga le mu. Ia a whaila ele o ele numero o saonga le mu. E ma whai lava malanga mai nei I Amerika Samoa, ma toi talo sanga le numero o saonga le mu. Ia ma talo sanga ia le statement. Ia po le tala oto o le soifuanga whai ngā ruenga o le tangata I Amerika Samoa. A wae maua o mai wha maunga a le official saonga le mu. Ia na watu foi le whautuanga a le official saonga le mu. Ia wala e mawhai ona anga waa I pe wha anga waa I na il tangata ina ia maua lea foi ia benefit. Ia o tupe a tangata sa APR mai I o lātou tutongi, teimi o whai ngā luenga ai, ia mō le tala ina I tua. O le plokalama I o saonga le mutiatia, e le pe o plokalama nupi whai sa mo e tala ato I tua le tupe. Ia? O le plokalama saonga le mu, e whaso soa tu ia, o le se le ni se longa lava e umalo uola whatoa tau fia. Whatoa umalea. Ia, wa iei foi la tau sanga ngā waa e mawhai ona amatai ona talil saonga le mual tangata. Ia e foi tangata foi lele ia ngase tu nga e whaatanga le official saonga le mu. A o lo ina ngase el tangata. Ia ona sau foi le talo sanga le saonga le mu ngase.
Ia na matatali foi leo lau saunga le mu se o la valte me umai le soifua ma le ola. Ia e te wa se si e sau ma pepa fa pe tala ato e tua le tu. Ia. Ia ai le fa pe ele ma saunga le mu. Ia e tai masina ma maua le vaenga o le se leni se longa la vai. E umalo soifua ma lo ola. Whawhewhea la tangata fo ilia ua maliulo na to'olua a o li tala ina le saonga le mu a le tong whailo na to'olua tala. E mwhailan tala ato i tua le pawaenga lea. Ia, ele mawhai o na tala ato i tua. Ai peo na whailo atu. E lava tu la fono le ofisa o saonga le mu o. O tua inga mata upu whape na. Ai me se lava pea whapea o le tangata lea ua maliu sa whai ngā luenga. Ma bese le vanga tupe leo saonga le mu. Ia, o lala i le tupe o lo tonu o le official saonga le mu. Ia e sau la le spouse po le tonu o le tangata lea. E sau e a fo e a maile la pepa whai po ipo. Ina ia mautinoa o ia tonu lea o le tonu o le tangata lea ua maliu lea sa whai ngā luenga ia Amerika Samoa. Ia o na ave fo i le official saonga le mu. Ia o na maua mai fo i le tonu mai le official saonga le mu. I le mata upu a wā e le o sila fia se isi po le ale umina whai ngā luenga ai. Ia ma le tua i ngā tupe na ave ese mai i lona tutongi le teimi le whai ngā luenga ai. Ia mantua foi la tia. O le mele tau saonga le mu. Ia e tai pei lava o le plokalama le nupi whaasa mu. Ia e fitu tesima le ono lima le mea e. Fitu tesima le ono lima pasene le mea tipi mai titoni o le tangata. Ia ai totongi foi la le kampani le whai ngā luenga le tangata lea le se lau pasene o le numera lea. Ia e totongi a ngai le saonga le mu lona winga whai e te whai ngā luenga i le kampania e maualau se lau tāla e le vaias. Lona winga e fitu tāla ma le ono lima sene tipi e se lo titongi alu saonga le mu. Ia ai avatu e le whai ngā luenga le se fitu tāla ono lima. Ia o na mauaile o le sifunu lima mona tupu tāla. Ia le tupela na e tu tono saonga le mu se ilonga lava e umal teimi te whai ngā luenga ai. I se kampani po le malo Amerika Samoa po le kalesia e au fia el plo kalama o le saonga le mu. Ia e whaputu umala le se leni na i lalo lo suafa. Malo iai fo iai inga whaal tu la fono. E mawhai ai o na tala i tua le tupe lea pe ao le teime tau na tala i nai. Ia lea la e vai atu tai masina se o lava ina umal soifua o tangata. Mana ia, kasi ala fesiri, au kei no fui o le mele le tupu a lor moenga, lau sunga al foma. A whawewhea ngei la whaila whakaikainga, o kei o whaia a whakwai au le ai, alunga lau tala, a whapela wa, o tiro tolua, ia, wa toe whaila, o toe whaipoipo, ai ri talanga saunga le mua tolua, e ma whailanga o kora koe kai kalsanga le mua korua, a lewa uma whaile sia wipo. Ia, o le mea moni ai te le toanga wa tia. Ia, a wā foi o le tupe lea na tāpena i seo whaltua mua. Ia, o lai na maliu. O le tupe la le na e whaanganga e saonga le mua te soifua ai. Ma tausi ai oe. A le pila wala e te toi ipo ai pe o le mele te sao noa iai. Ia, lo na winga la wai heile stangata e toi tausia oe. E le mana o mia la le tupe maile. Maile o whaltua mua. Ia, o no lewa ele whaltua lo na lua, o ila tau la ia e tali saonga le mu mai o la tau tai tolua. O le toa tele au tangata na o la e no futoa tasi o na polenga na i mai mau le tupe pato e whaise toa lua. Ia. Waila le mana ia tiro la wala le uta fa soma tatal noi. Le aila si me la ko ngau whaise ko lua pe fa pe o le mau le saonga le mula. Ai, ia waila le mana ke le la le o le fa mamna manga vai liu le. Ia wai ele si kakanga ho ke ma ia la koe fai ile koe saudes kama o kamaiki pe koe saudes kinga kam ma le fa mo e koe mo saunga le mula ai tu mamua ia sauri ala se mea
ia e fia ko ipo ia ko e fai saunga le mu Fia tia le ua fesili le vaenga le na. ia Ea, e to tele ia o nei ta mai tai mai Samoa. Ea tu lo wa ia le ta ua foi o Samoa. Ea ngai mai tutuila ona mau paolo le ai i nei to ina i nei Amrik Samoa. ia Ia ola ina bala au le li ma foi lele usufono pe tua le malo e nei to ina nei. Ia ona alu malo le o saunga le muol to ina il tamai tai le mai Samoa. Ia e fai ala la ufautuanga i tamai tai nei. Ia avele beneficial to ina e te olai ma tau si lei e tamaiti. Awal to i mafau fau e to e fai se to lua tu lo wal fa fonga le tunu. Awa e tu pulol melna. Ia le to e fa uo lona maual saunga le muol to ina le sa mau e tau si ai oe ma whanau. E oe. Ia, oi la tau wala usta. Ia la e tali le whamonianga. Ia, oi la tau fo ia to e whai boi po tu lou lava le ngana. Ia, e sila fia loa e le official saunga le mu. Ia, o na motu sia loa lea o le benefiti le na maua. Ile taltonunga le official saunga le mu. Ia, o lewa ia ile si tamalo e tau sia. Ia, e le koe mga amia langa koe kausi le tupe lea mai le isi tamalo le ua whailangi le wholanga. Kai maanga ia sorry. O le maanga i o le au walanga kukui la ka Fiafia mea ngi o kero kamaka maiki. Wa maanga i o le au walanga Amerika Samoa. Se i ka Fiafia le kero kinga o kamaiki marka mau kamaiki. Ia, o tu la fono la val malo Amerika tia. Ia na state ma territory. Ia, a kongol mafuanga na te sao noa. Ia, manisi mafuanga wao. O nge ya meo tupe. Ia, ea whai nai fo is tangata pe a lele leo na pulea. Ia, ai saule. Ia, ai ole manatu au tūle na. Ia, a kongwe sa wole mea ngai ke sao ngoa iai. Ia se i kao Fiafia e fo ilan tūlanga tonu le na. Wako ai noai ngua ma liu se se le o ma kua ma ia kamale o ai o kingale o ma re ta vaso fa te tele lava o le nau ta ingana to ta turi atu ri ta po kala me li ta au fo ilia ia la so fina ngalu fa malama nei vai ngai ona to telo la tu ba vial ta po kala me ma mo fesili mai ai ia le afuila ia fesili tu sa wa me le tu po nei vai taimi ia wa ya lo wale mai kai wa ese a wa ka ese lo ka ma fo ia ko apa lo fa ai tu a ma fa boy e fi apa sa ngale muria ia sa ia la se mea ili ko ya wala o i sa ngale mu la fa tu la sungal fo mai to ngol ta po kala me nei vai ngal ta ya mo nga fa lo Ia, tia whafteitele lava mo le lo kalamal nei tai au fia whamawina le nganga whaftai tātou tunu. Ia, me se lava i lātou sa tāpua ia whaibao Amerika Samoa i le whansefulu mal motsa tuila manua. Ia, i lana sisi ngā fua ia ua maea ia le whamoe nei foi tausanga. Ia, mai e leise mea na whale tonu le foi se mea na ngase. Ia e whaftai ua i umalmanuia ia le mātou foi sisi ngā fua. Ia mai ua tūlanga lei mea uma. Ia whaftai foi i nei o tātou uso mai tūmua i Samoa. Ia o i lātou sa malanga mai e awala mai i au taa alo. Ia o whalaputonga sa langolangoina le mātou sisi ngā fua i las wharile umawai. Ia whamalo whaiva whaftai whaiuso. Ia o le whamausali na lava o le talitonunga. Ia e ui lava ina ese whainga malo. Ia ai o tātou le ainga o tātou e tasi. Ia mai tātou te lalango whatasi so se mea. Ia e manu ia ai le whamoe moe o Samoa na lua. Ia o te talitonu foi. Ia o lo tuli matai foi ia i mātou i Amerika Samoa me se lava. I lātou ua lautongia mo le awai atu e whai masui a Amerika Samoa. I le whamoe moe o Samoa le masino iuni. Ia mai au te loa. Ia utuli matai fo i le tō tele.
ile avanoa e mawhai o na whero iai mainga uoma e masani Samoa. Ia le temila foi le tasi. Ia e mawhai ai o na sila le matanga o fio Samoa. Awa o lista ngata le nei tuila na whanau tuila. Ia ele yo o lava i Samoa. Ia por tangata foi na whanau Samoa na sau lava o titi. Ia le la koe fo i Samoa. Ia karusia e fo i Samoa le mana tua le wala e alo lo lato wainga. Ia ai o te loa. Ia o se vainga ese foi o le a sila ia Samoa malalangi atoa. Ia e ala i le aua yatu o Amerika Samoa. Ia mo le whamoe Samoa. Ia tātou tau pule soifua ia. Ia le whamoe Samoa. Ia sao mauli matau i manu. Ia ona o le lango o nei o tātou tangata mai Samoa. Ia whaatasi e male mafuta mai o le tua. Ia i o tātou whamoe ngauma. Ai mo nei teimi tia. Ia malua vei fale i o tō finangalo se ngana ua sala. Ia ai o le langona lava i pe o le aunga o le neipolo kalama. O le whawhai ngō fie o mea whai ngata. Ia ma te tala le whai tito e fsosani i sos tangata e a whea lo fale. Ia mo se fsosani i sos e mata upu. Ia e mawhai o na fsosani e tuai. Ia te oe e malo ainga. Ia manuia a foi lau sunga tia mesel pulenga o le tātou leitio Samoa. Ia mes foi tātou paanga masani. Ia anga leile li il whai ungol vai aso. Ia tātou toi wheloa e foi maftapai. Ia il vai aso i lumo pe aso po. Ia il soi fua maleola. Ia soi fua mai manuia. Ma alo whaftai te le lava lau sunga le whomai mo le tāpu kalame whaasola nei tai au sona whapoponga. Manino le whaafonga le tātu watunu nei vaenga pe on tātata noam whaso iai. Ia whaftai te le lava mo le avano utu ina mai. Wa mo le atu mo le tāpu kalame le asa fau. Ai alo whangia le atua le tāpedanga mo le whaingola nei vai aso. Ia pe on nanga ia tuai tāpu inga masaulinga le whaingola vai aso. Ai mai se fole whaamai no tiu te mga luenga. Mo le malosi ai mai se whaamalolonga mai le li. A wale whaawino tiu te mga luenga ma le whaamai moe. La tātu tue whira vas fau sei fo mai manuia lunwa. Ia soi fo ia. Ia soi fo ia. Taibale wati leo te iwa minuta le tae leo le tu las fulmatasi le tātu te mina leo iai. Whabalo whaaftai i le tātu pukalami whaasola nei tae au. Pe on whaafonga i le tātu watanu. I lunga le tātu tautua ma le tātu udanga. Ka wai o nei vaenga le na whaasoa mai iai ia le sunga le whamai. Ko whaafo ia pa wa wali tātu pukalame. Ia ma tātu fo ia no fo i whafu. Ka walu man lo manino. Ma ia e mamalama nei vaenga ia. Kina e mwhai fo ia na Mosef Sosani tele moe. Tātu whiri maketi lo tala tātu leina. Tolu fetu tasirima vitolu. Tolu fetu tasirima vitolu tātu leina. Leo wawano atu mo le malo tātu watunu ma tātu le nei tai au. Tu ina maira leina lau telefoni. Tolu fetu tasirima vitolu. Tātu leina na wawano atu. Ai au mai tātu olo inunga le tātu pakalame nei tai au. Radio Samoa. Tātu wairunga tātu free marketi talofa. Talofa. Malo se fomoria tina sa uno mai mo free marketi. Se fomani tia faman mole o le free marketi o loa tele fi fasa o no le aingo le asiti foi. Mo atu mau. Au telefoni fa mo atu o le olo atasi o ono lua o ono valu sol o lua atasi o ono lua ono valu sol. Ia pole olu atasi o valu lima fa ono valu i valua olu atasi o valu lima fa ono valu i valua e tele ia o loa e o ngā mukesi fale ie o ma kaposi la poa ia o ngā se vai malava moenga TV pusa isa me whapena o le stress po em fain whailo asu loa spulu o Khan Place CARN Place voi mau e tele e le leile su mai o tai au le valu ki se fululua o le a tala tuai moesia o mai whaatauni o loa tai au le valu le se fululua wha mole ia o le e wha lau tele po i taua tato
o loa sai au mo totoani ai mo e la o mai whaasau. Ia, o le fili maketi lea whaaftai sele mo lo ameno tia. Te sau tasi tā telefoni whaamuli tina? O le o lua tasi, Ia. o ono lua, ono Ia. valitolu. O lua tasi, o ono lua, ono valitolu? Ia lesina, au lesi o lua tasi, o valu lima wha, ono valu I valua, ma le address o le lua se fulu o car, CARN, Blaze I Waymel. E ale lei mau atu le tātu whini maketi whaaftei tina moni o tai au. Tai manui rasu. Ia. Ato telefoni, 5 minuto talo le tula sumaltasi talapel tātu leina tolu fetu tasirima o tolu. Tolu fetu tasirima o tolu tātu leina lea ua mono atu male malo tātu watano o. Sau tātu leina talo wha. Malo se fua ki ia. Se fua moni an li tai au. Ia oro ia kia ungi me fui ngai o ka o pum boxa le fai kiwi. O le kokongo le pusa, ngā oru whakau mo e lima se rau kāla. Au sau koe whai a kula o se rau sau la kua. Alanga ki kere au spikari ei. O spikari ngā o mai e re kere a fo re re pum box. Ia makamai me la iki whai lunga. E maa ngai ala wa po ise se mga e wha pum langa kiwi ia. E lima se rau le kau, e pa se kau whai laka laka. O le kokongo le pusa e ma le warranty. Kua kau sanga. Ia mga o isisi. O le o mea o ke fongi. O le orua fiku. Fa lima fiku lima. O ngoi wakoru. O lua fiku. Fa lima fiku lima. O ngoi wakoru. Fa whakaila. Tai mario tai au. Sa no wale whini maketi talofa. Ara se ko la sunga. Ia se fo moni an li tai au. Ia se fo moni. O lo ia ia un me ro fleo. O le van me ro ping plastic ke wi van. O le Toyota le fa pi I foi ko a ka fer kimu mala e o le ia ia me fonga e lua e kasi le vai. Ja, ai mga mia ia fa so kai me te foi o lo tasi o valu lima fitu valu o lo tasi o valu lima fitu valu o fa time manuia lo so Malo whaftai mo tawhiri maketi nei tae au, avano pelu tātou leina tolu fitu tasirima tolu. Tolu fitu tasirima tolu tātou telefoni. Toi tolu minuta talo le tula sumaltas. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got my great shoe and I left it behind. You see, you gotta keep the fashion. Your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. What you think is too much, but it's much as that. I know you have another woman. Don't slip your face. Tali stato leina fatalo vati riso tātou paanga, mai la tolo mafuto mai lungo le tātou lungo le tātou Facebook, ma lungo le tātou YouTube le tai au, malo ti fumoria fatalo vati ya eseta tāanga moa, faftele mafuto mai, fa malo ati a Maria Spenga, malo faftele mafuto mai lungo le tātou tautua. Silivale pasesa, fatalo vati le tai au, malo le fumoria, leta falonga, leta falongo, fatalo vati le tai au, pa felo yatu ya to filau sulu fale ese Fiafia Mai fatalo fatu nei tai au ngata fo ilea si vale malo fatele mafuta mai lunga tatu I tupo fata si moi ai chot fatalo fatu chot nei tai au fo mal nei tai au manaia a so batongo fia le aso fale le nei fata fitio pa mai no tuto mangalunga malo tatu watu Ya, tantonu fa mai fo email tatu kala mal tatu free market ma fto mal tatu wa tunu in ua toy todos fu se kone ona tan leo leitu la se formal tansi
Tātou watunu, mo i lato umalaba le sa mai lato oloa, ia wa iana tātou free market ina, mo i lato lewa wala watu, wa fo ia ni olo fi mana mia ia i lato. Tolo ta mauli, tali tula simatasi tu ina tu leo tātou telefoni ngana Britania. In this update, 18 properties have been evacuated at Waiwera, north of Auckland, where a section of highway has been cut off by a major slip this morning. The Hibiscus Coast Highway is closed after fire and emergency were first called about a fallen tree at 6:30. They say everyone was safely evacuated with no injuries reported. Affected properties include the Waiwera Coach Trail Villas. Some villa roof tiles were dislodged by debris. An orange heavy rain watch covers eastern Northland, south of Kawakawa, and eastern Auckland, north of Whangaparaoa. Israel and Lebanon have extended their ceasefire 3 weeks, with ambassadors from both countries visiting the White House. It's the first direct talks they've held since 1993. US Ambassador to Israel Mike Huckabee says he wants Israel and Lebanon to work together to fight the terrorist Hezbollah organisation. And they want to get along. They can get along. But it's like neighbors who have a rough little kid living in the neighborhood who keeps throwing rocks at everybody's window. And if the kid will quit throwing rocks, the neighbors can get along. Meanwhile, the US-Iran ceasefire continues. Donald Trump now saying he's in no hurry and dearer oil is a small price to pay for a nuclear-free Iran. He's ordered his military to shoot to kill small Iranian boats deploying mines in the Strait of Hormuz. And the government's loaning $30 million out to regional airlines to keep routes going. The money from the Regional Infrastructure Fund will go to Air Chatham's, Sounds Air and Island Air. Regional Development Minister Shane Jones says loans will help manage debt, maintain fleets and keep operating routes that are important for the regions. Police are asking drivers to concentrate on the road this Anzac weekend. Acting Director of Road Policing Inspector Pete McKenny says after recent severe weather, it's important that people drive to the conditions. Focus on the road at all times, so put the phone away and drive at a speed where you can safely respond to the unexpected. And the Tourism Minister has withdrawn government funding, saying SailGP wasn't economically viable, meaning the sailing regatta won't be held in Auckland next year. That's news. In sport, Super Rugby boss Jack Mesley has responded to competition criticism from Hurricanes co-owner Malcolm Gillies. Gillies is upset 5 months into his involvement with the competition, saying the current model fails investors, players and the governing body. Mesley, who's in Christchurch ahead of the Super Round at the new indoor stadium, has replied. I don't necessarily agree with it, but what I would say is we know financially it's been a tough period for the clubs. The good news is Super Rugby is growing again. We've got a couple of years of growth consecutive now. We're going to post another great season this year. New South Wales coach Bryony Akel has been confirmed as the Silver Ferns assistant ahead of the Commonwealth Games in Glasgow. She'll join 3 weeks prior after Super Netball. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong ta ivaiaso, lua vaiaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa, i le olua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat.
This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. A Chic Homes Limited. Wale taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E eisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. Ole finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. A Chic Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. A mataile aso mo se tae ao manuia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Iso tatu Fiafia ngasu filo ile table chai yao ino se bali bali wati leo wa se football tolu minuto wa ene ile chula sumatasi yo ia saule le yana ya paanga mal au fa funga tanto wa tunu yo ka sa funga ka ka fiwa ki ya kula kali ki yo ya te lo ile yo lan tu lava so omi ka ki ngat ngol e pa malu dua tuai ya tatu paanga ava pele yo la tu lava la ulitio yo sa tonu antiu fa le masiaso nei va yaso por aso ta auto foi lo tatu universe fo fa talo fatu nei tatu paanga mala valo mafuto mai nei Samoa tasi ono tesi matasi amalo atu tautua malo fo on side as falei lo tatu iai as falei lo fosi malu do ka ko ngi yo tero yo wakamalilia wa kulo tatu kifa tu tatu vale le le wa kungan mala vale le kilan ia mo tatu yo so ngadu ngal taya le wa matan tatu falo ngoina swing ngol tau wa matan tatu falo ngoina swing ngol tau do ye tatu malo atu ya ole na usu taya ile fa ngofir ngi mero yo ile fa ngofir mo sia la te mi fa pende ile malu lu ole taya e usu adi taya e tapina pena ia ke vai kunga rumor ka varu ko amari aisa ia ke vai kunga o ka se malu ole tau do ye tatu oka ile fa ngofir tatu usu mari taya ia usu ta amisela tu amanta di posembole tolu ole fa yo ila to fu ila na mana vol na tu ngata misol ele fa ngofie ya alfa malo ya pokala me ya tau malo fa malos malo le fa longo tinga malo le on sai tatu o mai nei fa mai tatu sa ili manu ya lono winga ele se meta o se fa longo tinga se ivanga na wa fa longo tu ngase ua matua i ele mafaya o nga e nga yoi. Matua i lola i eruan whaina e rufa whinga luenga. Ai mo tantou o le whalunga tua ai ono swinga le tau. Ai whalunga malu. Au ke pore. Se le alu maalidi au kawha whinga luenga. Le alu maalidi au kawha masingi angai maua se lengi. Alu maalidi la le au kawha moenga ai le se kupe. E pawal me ye ole fanga le maridi ya alfa balona tatu pokala be taya auto telefone tatu watu nulo mafto mai afale tu la sumatas la to teri mai tatu pokala me leo mantu ole na mo tatu leo lilo le na umat pa malu watu fasi umele watu tatu pokala me na ono knife tu inga foi male pisa ya ai pa telo to teri mai tatu pokala me leo lilo lang malu si fon tu sa mau le fionga Samoa ma fatu yang lisa mo se foto tu al tatu tu Samoa Manhattan fa pe fo le tatu tu Samoa Pekwi na i Avondale oi mai tau ina fo le tele malana no ai onisho fa moenga i kalisia maftanga fa pe fo i ainga fo fuanga pe ona ia olo fatino fo tatu Manhattan ina i Mount Rasco awala te poli fa pe na tau sa ili la se no fuanga e fa i fo fuanga lu ainga olo tautua na mala unanga le fionga Samoa ma fatu ya lis male unanga ya male au finga ruenga e tautua ina oi so se fa mo wo yeli fa le mautu wo yeli fa ili tata mo taimi o fa fianga e tile tau popole pe vas polalti ke kau sa idia nga wo yeli mal tatu fa ili ya yeli mal tatu wa tau maftanga ba vai ya uma nga le se me ka pole ba wale me ole pu ba wale me sa ili le bonoa a me ka waso fa ngau fai poi ponga o maliu so se ase fa mo ti mana o fai na wo yele tautu nanga na tamadi o tatu watunu tatu lango fo tatu fo lango tautu nanga na le finga Samoa ia mo fa idi pese mo o fa no fo fide mo lo ma fo fa badale manga ai po lo la ka mafkanga la fa solo ma fo ngai musical tu sama o ma upu ya se foi la tatu a Pekwi na i Avondale mau to inga ngase senga ese pe ona ile malu le taya o te la tua o filifili o le mana ile vanga le e fa ya la tu falawa ma la tu pani vine ya la tu pai chumen pan ki ke pua ta pena la tu
e te tofo fo ila ia inga senga tatu tu Samoa madu tai au ma tamo ftanga lauli ra fo ye ni telo tamo ftanga lauli nai Evan Dale se football valu minuto chedele tu las football tasi se mai tatu faringa vatu tatu fa fianga le malu lu ole ne yanso. Our team is made up of many Pacific cultures with hundreds of others just like you to support thousands of Pacific islands so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army or Air Force careers. Talofa! O tau sai li sau taavali. A fiu mai loa ile aloha kaz iwiri. Le se te posi mo mia. A palai nei mamaua ile tali. Tali so se lai sene ai ia inga whapitoa. Pala au mai lotina o le aloha kaz. I te oval selau fitu ono valu, ono o valu. Pea si asima ile lua lima valu, Ross Common Road, Manurewa. Le VS Dental. O mo miene ni fufapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lau iwa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si whapitoa. Vele mai loa le VS Dental i le o lua lua. O no. O. O lua lua. O no. O. Walata maila sao tina. Watapena ia tu Samoa Manhattan se po mātongo fie e Fiafia Mama. Le asoiva o me o le afatonu nai le Mara Stay Dine and Dance. O le tu Samoa Band o le Fiafia o i le po. E te fiu e te tausami. E lima se furutala de ticket a maten a folono le fiafi i le tuatusi. Iwa fatasi a Dominion Road in Manrasco. Le Mara Stay Dine and Dance. A le tu Samoa Manhattan. Fafso taiana le fatua ya lis o lua tasi o iwa tasi o fitu o valvalu. O lua tasi o iwa tasi o fitu o valvalu po so wavanoa. La e manonge o le alofa a soilo uola Te u maui o ulima masapa sapai Se pese mali e usu e fia A olea we tu ua o Oia we tu ia no fatu Wa ole ma o tinoa
e loa e tasia e a fe o e ole auro lo tai mane la upele so usese ya la foane so faina oe wai umea uma uatini lo na taunonga o ani alo fa o totoeiro uloto uale toe au mai upulele atua poto awa olea wae tu uau oia we watu ia lo fatu wa ole ma utinoa lo fale na wa eloa e tasia e a fe ole auro lo taimane la upele so usese ya la foane Tala falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Sela au e fua tele nau nau Mua mua ta milo milo e muli muli tau tau
tole lau lau. Luas football 5 minutos lewat China ia leitula se football tasi. Datu Jamina lewa ia ni bayang ole jayao. La tatu atu lo batu tatu leo lilo fa fong mai le tatu tinu wa batu bol tatu fa ringa le. Wala tamaila sautina. Wa tapena ia tu sa Manhattan se po ma tongo fie e fa Fiafia mama. La soiva me ole afato lu nai de Mara Stay Dine and Dance. O le tusa mau pen o le afafifina o ile po e te fiu e te tausami e lima se furutala de ticket a mate le a foleno le fiafi i le tuatusi iwa fatasi a Dominion Road in Manrasco e Mara Stay Dine and Dance a le tusa mau Manhattan fafso taiana le fatua ya lis o lua tasi o iwa tasi o fitu o valvalu o lua tasi o iwa tasi o fitu o valvalu po sou avanoa. Io e lang balo sinal tatu programa leo lilo peona yele nei tai au mala mtanga nei vayaso lima se fulta ala tatu falong bamua lima se fulta ala tatu falong bamua o le tatu leo lilo le ala watu tatu leo te fa fonga mai yele le ya la fa longo tatu leo ya wai mawa yele nga o le tatu leo lilo na la tu watu la tu fa emokas ya kwa vai do lo fa ya ke uko la kwa do kasi ka ko leo mal tatu leo le o le ka ko leo ale kasi de wa ka fa ya yele na tal tatu leina tolu fitu tasili ma tolu fitu tasili ma tolu tatu leo lilo limas futala leo bono atu tatu telefoni tolu fitu taslima tolu tolu fitu taslima tolu limas futala alva yasol nei ale ma wala no winga la te fa popo lesi $50 tatu leina la bono leo lilo tatu wenu ngal tatu wala bobo talofa bal se fua mai se ki fele sa tawalau o tawa le leo o le kupera fai kau kupenga fai kau le ai se sel tamate le lei fa tel malota fai vai lunga tatu leina leo lilo talofa Kalofa sunga malo se fo dia le jaya ora wa mai ia oni ia o kau fero afo ia le maria la leo palo aku pe o pe pa fuala unga fa pa ora kala in pe pa fuala au le ai se sel tatu mate le au Awari ngoli atu ole fa mai mol tu sa maula soiva o me mo kala me motina u malaba wai o nei te wetu ai abnol tatu leina tolu fiti tasilba tolu e o e vala mai ngol tatu leina
Ele ma fai no Italia tatu Italia mai lungo tatu YouTube, lungo tatu Facebook. Eki fiki fa pe ele anga ele kai ya sa wala fa me ya lo kia. E manga kua fa ka ko o lungo telefone. O so ma de fai kokoa. Ki vu so ma fa malama fa pe e mai do ka kala de window ya la ni. Tatu telefone na. Batu pe tatu fa Fiafia ngole malo tatu watu no. Saudi tatu le talofa. Talofa. Sei fo mania wa mai. Le mo wi fa sai. Le talofa talofa fele sa tabalau. Manu kau suafa. Fai fua talofa malo fai fua. Fe ese lo fina fai fua la leo. Pepa ngai su lapi. Pepa su le api koi kiki o ia talo fai fua. Alo fatu molta ba. Saule stadu de lile talofa. Talofa. Hello. Iya, malam saya fo bang iya wa mai. Manuia va sai. Oi kalo fa. Fele te vala mai ai. Manuia le suafa. Ruby la le tatu leo. Il pepanato lapisi. Pepanato gin lapisi? Iya. Oile ai Ruby fa. Tai Maria le oli. Tai bela wajelo jalo se fulu le minuto jalo chula simalua. Lima se fulu jalo tatu fa lo mamua. Ale ma wato evatu ya to ele silima se fulu jalo. E fa popo ye mo vaso fo. E te wa to ya nunca to pensini. Fai lua ualava. Fai tolu fai fa ualeaga. Kamaloto ya suva huch. Abu tu badungal jatuh bukan dengan tu foi le ya nika tu pai. Rupi Luis Fatal Vatu. Pai mai ai lo le apa ngai pa o. Apa ngai pa oi fe ikua. Niko fa mai Niko ai lo kupe ngai fai ka boka. Wa mudinga di sai kusingai ngo kai kangi dia man kupe. Saule statu le rile talofa. Malor sei fomonia tina wa mai le uli. Sei fo manuia fa tai tia. Le lei ol suava? Meline. Le lei ola. Meline felete. Eline. Okay, Eline. Le mana i ola taleo. Ole pepa ngumi. Pepa numi le. Toti ya o ya. Leolilo talofa. Sei fomonia wa mai. Le la vai manuia fa tai. Seki. O fele te vala mai ai fal fengal wenga por fale? Le te vala o ti I au ta for fale. Au ta for fale oi kalo fai. O nai te boy au ta for fale? Po gai fan famu pu kere au. Au ele Leolilo. Ia, sa ngo olale leo. O pepa ngumi. Pepa ya. O pepa ke ka ngumi. Pepa fam singong. Ia se mea va penga. Ele ai nga mai mo for kalinga se. Oi, kano fai. Ia ko ka fai mai lo. Ia fa, tai fa se fu fa. Fa. Kako wo fo de vai kai mo mang mi ngumi. Fai mai le si fa mai. Alo le pusa koso wanga. Ai mai le si fa mai. Alo fa malu. Ki munga. Ore sipi, sipi. La le sipi. Sipi la ofu. Atu olai vala uia dua talofa. Ya, talofa. Sei fumonia. Iya. Olha, o ngai Glen Ines. Mangai. Ore kila kalakan fa mai di siti ya. Ya, o fa mai mai la ko kila kalaka ye. Ako ngolera ai la bakile la. Ya.
Alofa. Ia, lelei, sau taua. Ola make ole anu le sang petanga e lo sipiko le sipiko. Sangi pepa le olo le sipiko le sipiko. Kuse kango ngau ngai kangla ia voli. Olo le ah. Ia si le milimiti yang ala si. Si. Seki. Le ave fan ma. Ave oi tek mi. Pala buri Talova. Kalofa lava. Talofa. O ye, bori vang bo ka fa bo kida ka fa kalo fo ko fa kalo fa mai. O ha mai. Tau ira no fa per ke lunga lainga. Ele mang ia fa tai. O le le yo fele te vala mai ai. O man rewa. Man rewa le le. Ia o swafa? Susana. Le le Susana o le tali Susana? O ki o lau ki po ngai omi. Ki o lau ki po le wangawi. Le ki kang omi. Fo ringa mai baloka mai di. Susana ser cacari de lei baru weekend. Okay, va pena. So foi ya. Ya vai da le bo ya kipo. Apa ya ku de do fa ngale mau sai. Ai fa mi wanga wa kaki. Yo kaki ni ma wanga. To ngol tatu le lilo. Le o ma wal tadi tatu wa le lilo. Tapi na best folk. Vaya so follow nas farele afale tula sumaltasi se mai tatu ile se lautala. Oka vi fedo wa lofa de kaku waku. Leo fa popo ku se laukala. Vai do wa lofa ngaki. Marka nga kale pingsingi. Ia marka nga kao me ai wo i kako. Ia lenga. Fa de tele tatu wa tinu mo tatu pakala me leo lilo. Pena fa tasi mai ile nei fo i jaya. Ia balanga fa tai tele la bale fianga Samoa mo fatu ya lesa mo se la unanga mo tu. Ale tu Samoa Manhattan. Ia fa be fo le tu Samoa bakery. Tau tu ina tanto wa tinu. Ai wala ngali ato Vai fa mo na tina fa ila soiva. De lei alu vabe. Io equipe ngisi me ava ise lengi ave si do maku. Nga le lima se fulu tala. Lima se fulu kala oka. Abe le lo matua i o ai ko kongi ala o e uru tama. Te luai o te luai nofu matala noa. Ia mawhai se lua tau mawhtanga manaya. Ia se Fiafia fo le tu sa mau iant oe. Ia wala latu tautua pe ona iai. Ia i le whawe moe lea mo lea so tina. Leo lo mo. Nei, tebele wati. Leo te luas fulu minute ona ta lea. O lei tu la se fulu mare lua. Abe tapale lunga le tele fai le mu. Ma tongo fia le fa ma lumo mai Paolo ne yes. Tau tu na ma o lu sanga le mu lunga le tele. Tato atu ya satani fa mai ta me totino. Le ola vivi ki maleta pua ilo ai ga wata unisi. Amano si mai ma fia mai tato si le fa petai. Yesu le matai. Satani fa mai ta me totino le ola vivi i maleta pua ilo ai ga wata umisi amano si mai mafia mai tato si le papetai Yesu le matai Perse Fiafia si va ma vivi Perse Fiafia si va ma vivi Alleluia ma Fiafia Perse Fiafia si va ma vivi Perse Fiafia si va ma vivi
fai Fiafia vivi Auto atina famalo si mai tato sa uniga o fai O le tama e Fiafia vivi ia o e Fiafia Mai Uma o le lotu ai nati nati mai le to ana i watu ai ona fai Fiafia vivi Pese Fiafia siva ma vivi Pese Fiafia siva ma vivi Alleluia Ma Fiafia Pese Fiafia siva ma vivi Pese Fiafia siva ma vivi Alleluia Ma Fiafia Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Kalame leimo e talo falava. Mo wape te re lima alo na whai ue balo. I o tau wha au tau uta. I o tau māta ala o lo tau fili o le te apo. O lo whea lua wai whapei o se leo na tangi sa ili sa isi e aina e ia. O mātu le wha mai o le COVID. Ai o so wha ia te tonu a tau langa wha tau. E tupulanga tala vau whale o loa ma o loa. Wha anga uia e nei tupulanga tala vau. Na suasua e ina ma wha tala noa ia tupulanga tala vau. Pe ai sia ua le fefe ai le tula pono. Ai o le tani a isi tupulanga bimita. Vale. Ma tau te fia whata i tai ia mio kengi malo losi whaamata. O le whaamai lewa a fia e talapau o le copycat. O ai tu atu o le copycat o Satani. Tusi mai pe te o Satani. Ua fia a mio leona fo. O ilo e Satani o Yesu e whatu sa. O le leona o Yuta. O ia oso lo vo i Satani. Ma fia leona tangi. Ia mai whalo wai. Ia e whaale anga ina tangata masa ei mai. Lapa tai mai ia le apostolo Peteru. Au al ta alo. Ile malaya Satani le au tala bo ue. O le malaya ta alo Satani ile aise tu la fon. Ile aise lau fadi. E te le fifiri foi. Ile taimi e tau ai. Ile tu ina mai foi se taimi e te kolengi ai. Ele wala au mai foi Satani. Ta pena o lea wa te whai te awhi tau wina. E fusu leanga Satani. E whaatari tani. Se iwa ai mai. Ua e vai mai lava ma lea iso malosi. Ia o so wha i loa ma tātou. Ia wa ai tātou le au copycat. E toi o so wha ia tātou e Satani ma wha po oe. Lea i tatawan ta tātou wha tai tai. Ma muli ia Yesu. Wa e le mawhai e Satani. Ona wha to i la loina. Ia tali Yesu. E te ola ai ma e fia ai. Wa manitua. E le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi o na latu awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi. Wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o. Lua ono lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive in Manukau City.
le asole nei na faia e ova tanto te fia fiu mai alla langa pepe se fiafia via via o elo atua le asole nei na faia e ova tanto te fia fiu mai alla langa pepe se fiafia via via o elo atua Atasi oyo le tua oyo le tupu e ami otono e mamalu e sili sili o ile langi ado foi male la lo ado bepese fia fia bepese alleluia bepese ile vinga ile tua se ma aleluia Tenga boya patulong taulan na bale fiafia Mama ya yo lima Mama ya yo bai Dung bai fa mana ya ma bai sao lo do lao vilina Au si siva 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 ide Pakalo na me o mane wa bai yo ma vili Ole ole ba ora Oye oi fai ba venga O me fai ma dama ya te se va la la Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to APR and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e fufu e whaatau ese lo fale. E te manao i stangata e whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i laungangana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. O le kawashoa, o lau kamufani inisiwa e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au aunanga ua iai a li matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putoputonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga te tau i teimi o whaafi tauli. Au aunanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga i so se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way. Nei bele wati leo toi varu minuta na tāleo le tūla sumalua leo se mai tātou pakalame nei tai au. Tali wati la unanga matau tua le tātou o meka kāspe ona iai i ala unanga sfo i le sunga le puli ia tong sia mo tātou nei fo ia sfaraile. Tala fatong sia marole on sa i tute mga aluenga le nei tai au. Ia, se fu maluia rangi matafi la sunga le lipa salau. Ia e tēnā le fo o la wa pionga fo le tautai o le pakalame o le
Fiafia Mai, wa po anga Samoa mai tu fio le nila rang, te tonu wa te wo. I tato lau whanua I Samoa, I fa pe foi ndai tato uso I tutuila. Whamalosu fu manui whamalosu nita e au te tia. Yo e whaftai le lofo le li o leo toi maua le maafutanga ni tai o las whalaile. A whamai foi tiu te mga ruanga wale wa yasu. Ia me se le long weekend tato. A mo le. Aso na fute lo wa pisi te le tato ino o toi tari mai tato ngaru ngadu. Ia, so le lama sangonga te tia ia whata tarita kasi o watunu te o koe foi mai malolonga inga pakua mai lola ia. Ia ai o li inga lama whako ia te ia le ni tai au ta te tia te ina malo toi fuor si o tato watunu. Ia whape foi so mato wala vai lo tato whero I manua le o mala. Ia e whamalo le tau a foi tau atai whamalo foi tau tu watunu te tia. Al nei ba sala toi whapta i e pa ia mauluna sa mor whanga inga tau tu tau whalta bale. Io e. Ole to tele la malu la tinu na fela tu tau sanga mai la fela su na fuo se pa ia la sona nafi. Ia, le la man seria umala tu tau sanga. Mama umala tu familiang le aso sautina, ia le dima salau da sautina. Ia ese foi ana tu fia to tulanga io le tau tu ta pata balea tetia. O a fele fa mai ele tatu wa fa mo le tatu wa foi. Le tatu wa sautina tungsia. Ia se umane ana sautina ia fa mai a foi. Ia, ai ma ko kwa termine la to ia o to ia umana sautina ai ko so se sime io la me ta Fiafia io ho tu per camaro o ninga piscile pa ka umela nga ofisa le ka ia o le matango fia la bara to ia le fa so tongsia o le tatu Fiafia le fa so to ia tongsia tatu Fiafia le se tu pe fa popa dunga ta vale alu tu Fiafia sa o mai la tanga te malo o ninga piscile so ma ofisa. Ia te nane foi whape le mea lofa la sātina. Ia tau sa mai tunu tanga to inga. Ia e whape le malu na tunu sa inga to tua te tia. Pare tele vaenga ia o le tau fo ile o lango. Ia me se foi e whailo tuaina I tātu tina. Ia le whataueina o le latua sātina. Ia pia whape whatau si tāwale fo ile mo la sātina. Ia umaru la sātina alai mo le tāwale whaelo ia le tina lanto. Ia o se pire whamau fo ina mo la sātina o ni tau sanga. Ia sa le lava le sangwanga te tia. Ia pe manu le tinu to te lava mala tinu ia paso fa pe ia ngalu e malo si tama ia wa se me alo fa mo la sutina. Ia ma foi la sutama. Ia ngalu e malo si fo ia tina wa ko sai lingo sa mo tama na penga malo fa ia sa pa bito wa le tawa le te tia wa e fa le ma pine fa ma le ta sanga maleta sanga. Yo pine fa mau pa nga nalo por te mam alum fa na el tinala inga ai me sala ma tinala inga ese pata wina yo wal me sa te tia ale ese tinala inga ta ilo ya ta ikta to ale tinala inga ya ta le lo po femela yai wal tinala inga fo le société tu e pa fa pe te fa li no fie e société tu e pa fa pe pour te ba sa balbadi tu sono te tueta pe pulele te masa solo e pe tu la ngana tinala inga te tia mari tele tu sal tinala inga e va mai ol melet fero ya ale va tu foi wal tinala inga e ta Fiafia ya tama ya tina foi la inga fa ingo fa la ul tama ya tina foi la inga fa mo el tama pe fa pe fa mo nga tal tama Era, ngale pona le tulanga o te afo te yo ai. Afo te tonu foi la sanganga yo e. O tina foi na te fai ngua fala au e lo foi u fala au. Wal foi por malo inga ma por foi fu o le lua. O mai por na tua pe la sunga ma mai foi ma se man. O le ai la que kai ya. Kau fa. Kau fa. Que musu que yo le ingo fala ele tem mau la coisa fa mau e kasi la fala le ai manga ingur kasir kayo ai ngul lu le udi ai ngur fa la fia long weekend ma wala ya so nga fu la malolo e tala tatu ya fa pena tala tatu ai malolo tung sia yo e tala man fa na le so fo ile so ai tala foi le ha pa tei foi tala ai
ya foi a faso le tato tu le sung fu ya tung sie le penga renga tung sie le sung fu mo lo sie til mal le tinu wa to til la mal le tinu ya mana la ve faso ya tung sie onu tulanga la via to tu fa to ba poi le so soni fa mal mi fu tulanga e ina ya fa tempo ta filia a pitia e poi si trasferta mali I pa pe foi no fio mai foi malonalo teni pa bisi ngo pa sole ia ngo pa sole tulanga e vai tonu ai tala tasi afi pa se lau ia lesi ai tala ko le penti ia le fala pensi ai tala pa mal no to rotu ai male menanga ke pia menanga pa tai ila pa so foi le no rotu pa mama o tele tal tonu mele foi consultation foi le consultation ai tala tu patas el tarfata ia te mane tu ala aba pela itara fui e pa sala eto e se sulu lima peto sulu ono pe bengi o to e to ngingo le tara fule ole la to so atu le tara fule mo le silima te usanga ele yo ise ma fo fil tama por tamali na ma paso lenta in mo fiestia la ba yo ma le afi fa sala una to e se sulu lima e sulu ono pe bengi de to e ale la to fa popo dingol taul ta vale yo la to so la le reafi pase la le si lima ta sanga e tu ta la no foto malo ta to tnu yo e fu e lumor pa so la to ia mana tu sambo apa peto e se la ta la wa ta la kule to ale te ma fa popo dingol taul ta vale ilo no vino le luce la to se la le la to so le si lima ta sanga lo vino la e me po e tu pere luce la peto e pe e mo fo le but to ngere si lima le ongo ase e to ngere mai fa tu pele to ia nga fa tu nga to si ale ia la boata ma pai nga ale fai la ba tu la to ie so an ma fa ma oni ma manu ta to tu nga ke tia yo tu si la to ia ele ma fai nga se metas tu fa so le malu la tu ta su me mata la mai out ano te manu ta te mia ke tia ia na fa ilo tu ale mal la tu le fai nga malo faltava le lima salata la bol malo por la satina e se mai de fi ai na yenga tu fi e tina ni foi le tato to sangale mato te ba yelo sansa mo se vicino ta bale sta laino la ta bale ma se vicino la ta bale e fai fu e to siempre mal tato pulenga lo mete cas boli to sanga mo ko kanati tele ta bale fai lo fitinga per su mai meta la mai out tele ta bale fai fitinga mata meta to family bands commercial bands o mai piki apu mai ona tapina ina o SUV la porta e pitu no po a nga mo ai no tele ia ma o mai la meta bale la iti ma hai pu kansta ba el kise spokas mo tu planga tala mo ia tele ta i to ne pela pilinga pa su mai mata la mai al Samoa e su mai a fiu mai ile lu selau Kennedy Drive ine papa to i mankau lu selau Kennedy Drive ina fu na bal amalta to line ole o iwa lua pitu lima balu te sidua o iwa lua pitu lima balu te sidua ia la te pon pe ai ole o lua tasi pa pitu ono lima fatasi o lua tasi pa pitu ono lima fatasi e mania fai ba klima te tia pa mania tele la bale tua ia la sunga te tia ia wa la mal te tuino ta tua tinu Samoa pa mania tele le tua se o tinu pele ino la Samoa ia mania tele fai ba klima le yaso a mecha de weekend por terminei fa tu fa se fu to sia malo fa te tele sunga tong sia mo tato li poti nei ia oli se fu mai manuia ia se fu Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalo wheno tātu o tenu i le tawarunga o le ngā luenga usi mai ala whaafonga. O le whina ngalo le whaipule o whale ali li tasi. Le fio ngā toe lupe maui au tele pōmuri nuku o ne semo. E tau ave seri ilo ia mai Australia o ia le o Peter Lithgow. Lana talo sanga e ave le whaamsinonga o talo sanga e piri le na whinaunga. E tango fia ai e peo na whaatulanga le asoruru asau nei. Le asorua sifuruiva leo aperila e sue nai. O ia to e talo sanga i nei le whaamsinonga. Mo seisi ava no e toro po ai le suenga. Ai sei to e sairi seisi ana lo ia mai fafo. Peitai wa te ena le whaamsino mai New Zealand lo whengai ma le mata uputou whaamsinonga. Le fionga ia Justice Harrison. Le talo sanga le sui fai pule, ua talia le whaamsinonga le isi ana talo sanga,
e tau fia se tūlanga le tu mau po le stay, le malosi o le wha ai unga o wha mauni ailo na morianga o le whai o whainga wha ala tua, i le wha moe moe wha to sina i se tangata palota lea ua solo iai, ma le no fua o le i tu malo. Whalia le wha amsino, sa tu uava noa le wha amsino ngai le whai pule, mo le tolu vai yaso ai tapena le loia mai Australia na ia Filifilia, ma mafu ai o na tolo mai le aso lua sifuru a perila, i le aso lua sifuru iwa le masina nei lava le su eina o lana tal sanga. E leo wha ilo ina le whai pule po le ale umi o se taimi, e sa idi ai sana loia mai fafo. Ma ua whautua ina ai e sa idi se loia i Samoa, pe a whai o le a le avano atu le loia i lo tātu mutanuu, na ia urua i fina wina le te le whai pule i morianga, a o su eina le tangi tau palota, e le wha amsinonga o whainga palota. Wa whaalia i min nutelo na tolu o le wha amsinonga i tāpenanga o lea mata upu, o lo si le fia ma malama le leile sui whai pule, i teimi te pulaa o lo aia ia le wha amsinonga o whainga palota, e te tau wai o na vala au se palota la i titi, pe a avanoa le no foa o le tofi whai pule o se i tū malo, ma e tā wai lona tau sisia, o teimi ua whaatūlanga i le wha amsinonga, e tu ina atuai tāpenanga umalo ia o le isu eina lana tāl sanga. O le usita ia le vaenga wha upu whai o le SNDP, le aia inga wha le tū la fono o le tutongi leo le sitala e tasi le awhi tā la, mo le tausanga na te nei 2.5, ma ua solo ia aile le sitala mai le ofisa o le komisi o whainga palota. Stasi leo pāti po vaenga wha upu whai ua te le tausanga, talu na wha atuina ma sa avea ma pāti na ngaia le maloi ni paya inga ua mawai ala tātou pāle mene. A lumana i le palota tele le tausanga i 2.5 tasi, sa toi mōni mawina le sitala o lea vaenga wha upu whai, ma tau vai nisi o na sui wha atutu i lea palota tele, i le fua le vaenga wha upu whai o le wha atuatua i le atua Samoa ua tasi. O se whainga na lango atua i maisi fo i pāti wha upu whai, ma tau vāo lātou sui le fua lava, a le wha atuatua i le atua Samoa ua tasi, i se whinaunga e sui a le whainga malo. Na tau nu ulava le whinaunga le sui o le pūlenga malo, ma tūla i aile vaenga wha upu whai o le wha atuatua i le atua Samoa ua tasi, i lana urua i pūlenga malo, sa ta i ai le sui whai pule o loto whanga, o le urua i tama i ta i foi o le atunu una avea i mapale bia. O le pāti o le SNDP po le Samoa National Development Party, o lona urua i ta i o le fionga li tama ainga, le fionga i atua tupua tamasese efi. O ngā luenga le whaamsino ngā māwalunga Samoa e le nei masino a perila, o mōri mawina i soli tū la fono le umio whala au whaasaino le aisa, whapea le maruana le whaasalai le whale pui pui, o nisi ua mōri ai. O ila tau fo i wano sala sa maua ini oso whainga leo leo. E whātau sanga ua whale pui pui ei le tau le leo Filipo la lovaya mamangiangi. Ina ua wha mao nialo na wha auru whale lo tātu o tunu i se wha mamoli na au mai Amerika Samoa. O le iwa sifuru iwa kalama o le aisa. O lea fuala au whaasaina na maua o lo whao i te tonu o se apasosu pauta. Ma o se au whainga mawa elea ua maua o lea fuala au whaasaina u wha auru whale mai i Samoa. O le taule leo Joseph Iosefo Alosio, o nofo sala mo le umi e se furu tolu masina, ina ua wha maonielo na umia o le tolu tesi ma le lua tolu kalama o le aisa. Na ia umia i fo ini mea whaitino e pei o se paipa e wha o ngā e ula i le aisa, ma se stroa po o se mea whaitino e mimiti ai le aisa. Na tā ofia leo le piki apu Toyota na aveina e lea taule e lea, ma maua ai sa i ringa ia vaenga ma le fuala au whaasaino le aisa. O le taule e lea o a lema semo se manu, e se fururua masina ua whale pui pui ai nei, ina ua wha mauni e fo ilona i o ina o le morianga, o le umia o le aisa e tusa ma le o tesi ma le o iwa kalama, umia o sikaleti maruana e lua sfuru, o lo lato mamafa e ono tesi ma le iwa lima kalama, whapelo na umia o la maruana e tolu, malona umia o se paipa ma se mea whaitino o le stroa. O Mikaele longovi i le misio, po o koroseta longovi, e lima masina ua nofo salai le whale pui pui, ina ua wha maonia lona umia o le aisa. O ia wha salanga uma ua to e se ai le teimi, sāna nofo tau fi ai i lātou, a o whaia su e ngā leo leo. O i lātou ua wha salai le whale pui pui,
ese teimi na whai ai o sa whai ngā leo na mawai ma mōlia. E siria le tō lima se lau tangata tā alo le vaenga o li ima ta mai tai, i le tā alonga si ua mea mamafa, ma ia tunu e fitu se furu le rolangi wa amata tau nuu i Samoa, a o le i te talaina alo ia i le aso tō nai o le nei vai aso, le tā milo sanga mo le ipo le atu lau po le Universal Cup. O se tau sinionga, wa tali malo ai Samoa mo le tein mua, e pe ona ave i ai le langolango malo si alo tātu malo. Wa whaailoa i le fono matusitala e sui le tā longa si ua mea mamafa, e ai nisi o au masii, o loo whengai ma whaafi tauli, i le tuai maua leo visa e awhi ai atunu e peo New Zealand ma Australia, a o lei whaau au mai i Samoa. E mafua i tū la fono tau whemalanga i ngā ai atunu. Ai wa whaailoa i le pelestene o le tā longa si ua mea mamafa Samoa, o leo wa tapena le au si o le tātu atunu, mo lea tā milosanga whaavao malo. O lea tau sinio ai manisi o tangata tā alo le si ua mea mamafa, i la tau sa tau sinio, i tā alonga le olimpeka whaapea tā alonga, a malo le tā pulenga. Ia, e mangaku wa, ia, leo koe o se angar ka ku wha moe, ia, sa kua ku mo me le kua, songi mai, ia, pe ka, ia, o leo ka oko uma fofuaka, ia, e le mama le ka po inga Samoa, i ngā kulanga esese, sa lo le ngei wha moe wa lewa ngā wha wau po, fai kau masinga, fai kau sanga, kau kapeka. Ia, e whawhkai le leo king o ma meu. O mai a whai kapeka. Ia, e le kua fwoi la le langolango malo si mor kako malo. Ia, le sa, o le langolango malo si leo whai whakau o le malo, ma kako naming sponsor IPFC. Ia, ma kako whai paanga, kampangi ese, ma o lo whapenga. O ma whai kau o le whakau mo. E kai kunga ia upo le kunga fai vai kapo ia e manguia ia o lele a makadia ka ko fa mo ia ka lo ku ia Samoa ka po mai le fo ka kala ka ko o le se charge ka ko fa mo o fuli le entry sa ia manga ko o kele vili mai pe fia le entry fee ia le wa ku ia le fo la ko va ku ka ko fa se sila free le fa a fio mai kala mai au e ka ke ka poi fakas ia masida sila fo inisi o lim ka mai ka i o longa ka whainga nei fa nga kama sa wa mai le peka ka longa lolang e semping le lolang i le peka la fa penga ka va ia le ka kua ku e bale ka ko au vai ka whaiak ia wase ai Samoa ia e ka ko mua ia fa marusia le ka ko au wa ka po inga le ko ia le ka whaiak ka ko au me ka malos e nga fa lot. Le fionga tu au pepe Jerry Warwick o ia o le pelestene, o le whalaptonga le tā longa si ua me mawha Samoa, ma o le whaia onga fo i leo le au si alo tātu utino. Manuia le whai unga o le vai aso, Sa lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ashik Homes Limited. Wale taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver mani nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata le aso mo se tae au manuia. O se tala Fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A matatu lima se lausi aga i atu le 5 fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amanau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Le VS Dental. O mo mienu ni fufapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lawi wa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si fapitoa. Veni mai loa le VS Dental i le olua lua o ono o. Olua lua o ono
Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo. Au ngate le sunga mo DJ Come down and see what Samoa, watch him sway us back. When the stuff I do, see what time of Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Oh, Malu might see that. I tell Pity might be Sapolo, no look for Uina, but I do it my town. Oh, Malu might see that. I tell Pity might be Sapolo, no look for Uina.
Luas fultasi minuto lo tene le julas futbol lua. Tatu Fiafia ngasi fifi loyo le uli. As falei le tatu iai. Papa lo tatu watu no malo fa malo si malo toma tai malo ngadu lui. O tele foi le tatu watu no lo mau mo tatu pukalame. Ya be on ye malo longa le foi ya uli. Ni so la tolo anga ya tu I fal inga tasi. Be foi ni so la tolo anga ya tu I mau te malawa I malo lo tiai. Pape foi la tolo anga ia tu pe la tu farfenga luenga. Malu lu ai mafa o ngai li susu mole coffee mal suka company. Manga yer kama ngai popo le imani ya wale se kuper ku ai ngadua. Ya wa mi mal company ngai fa. Abalo ti so fala ingal tatu wa tunu. Malo le tau malo folon sa. Lang fa tayan tatu wa tunu la tu tau pe ona ia fala inga SS. Ya la fianga Samoa mo fatu ya lisa nga te foi le tatu finga luenga tu sa mau. La ngato tele la tu e tango fi lai mai ile tau tu sa mau pe ya la pesi mai la tu ni so tatu pa ngai sa onai mo tatu panivine nai fai sa mo tatu tu sa mau mal tatu falao kam hongale sa fa ingo ke lo falao nga ol papa falao la sa fa ingo e o te mala tu ai ia le toi inana ingo ya nga inga tino sa foto sa pala ya tu ala falao nga kama mo lua la nga I pouri fa kemira pe alar kamanga le mo wengal tu sama kama mo lua manga I fule falawanga e papa falawanga ko fua o lua male papa falawa o to ina malu tua wal mianga pulo ka we misa wa querer baba lo makua le kiki baba sko manga kamanga wa mo lua le yo le sipiko lo makua le sipiko ko inga pe ya le o yang abangele mo lua polo kapaka ku mo lua ko yang fa ya il falawar kanga kala ko ayo marka wa misa ya mau male pai oka ya ku aku mata maftanga le uli o mal tatu tu sa mo even day ai mo tatu fo ye tele fa mo ngape ona pena o va tu tatu pokala me pena ele odi mau la nga mal tu sa mau le fa poi ponga o la tu o fa poi po o la tu wa tai fast food tu sanga ile ipo ya mau la vango inga fe lu ai nga me ki lu por fora ma ku o ri ko ipo fa lu ai nga makaka ngin fa tu sa mo fe lu wosi wai fa ma o por wosi ya le da tu mal ma tu ni bang le jayao ya pole nei fa ya oli Panto tele la tu Asia tu no le ta ya la tu e ni so lo pong sa e ni so lo wa fiafi au ta tu wa ye le wa oli e ya si me si lo ta wo lo fiafia lo ainga fiafia o to dua mar fanau ya ma pepe se fiafia las falaide do ka ko yai yo en alo mi lo las falaide pe lo mi fa papa yo pe lo mi fa la poco pe lo mi fa la lo mi el seleng o que lo mi le seleng o ile ai la ile ai se kupia ka ko mo wa luas 5 minutos chale chula se fútbol lua Kalau dia jalan ni, boleh bang abakul kako leo dulu. Mangkuang apa lo suka sih abakul kako leo dulu. Ya, ai quer se furu, ai pisi mare lenga. Kari aku mai, olah umake ole. Abakul kako leo dulu wa uma. Kari aku desi dengan mai, olah umake bak. Or kako leo dulu boleh bang uma. Uma lah sao kami. Ole miare kako, or fa kali. Io ale o foi aku verso fo a far sultasi ko kuri mai le ka ko le orino le ko amata a far sultasi vai lo le male va ko le ka ko le orino male nga fa tai fo le una mal tu sa ma ulang mal tu le orino limas sultala le wa amata lo no winga verso fo se la ka la ai aku la shockinga o ka asa ola maki lo ngo winga ko kongi le 50 lo makua ai alu o le Manhattan Bible pokala Manhattan ngai o ya tu sa ma ngai fa ya awal kuang arki ngai anu mo ka ma ya pa kum sa uni me se fu ko kongi peong se fu
Ya fai de dulu se makua ai ngo fongo yo. Kali pese wosi ya ka mo Samoa ya malua wos. Foi pese mai Samoa malua wos. Wosi ya ka kaya lang ya kinga. Ibe uo fo just pese se yo la sa kinga Betapa le nunga la tele fai le mole ne ya oli. Bai se la nga se bla ku coloring. Bai la tole na lo ma fu na tamam tina ma tu mo tama lawa tan lo fai. Lo fa tu pokal me mo to. Alalei, o musika ia tu atu ia oe. Ia wale fu o sau mare malulu. Fai mai ku unga fai singa uru fo ilea. Ia wa malulu fai de due. Ia wa ale o malulu ia purpur wa kide ngai ba dili.
Ale manga ia le fai le due la to ke siva o ye kudu mola o si tingo. Pala kalau ki poki fai ia le ki. Ya fa pe nga oi la. Ai fa pe nga ki du ko dua. Ai me ko ia fa dua panga ko si tingo. Ai o ye pule mai fa al dua panga. Ia ma fai dua ipuki dua ai. Disola tu le nawa ia tu jam tario nga luenga to toile uli. Papaloati ante o malo fa malo losinga luenga le nias falaili. Ia mana tu fo yo lea e o mi ale malo longa fa ngol vaya so. Aso nga fo le so malo lo. Fa malo atu ante ole na wa e usu de tayao malo ma fo te malo lo atu tayao susa. Alu atu mala so nga fua. Lona winga iti leto e ma mingoi se mea. Ai sawa, se de mangai mulu ka fa mau ngin ngaduen. Sa fa la ka kokongi ma diet kau kong. Kau kong a he. Kau nga ya. Fa ngumbe le kokong le account. Ai vai dal makau ki ala fa so ala tua. Ya ba tu ala fa mo ta tu na la fa so fa ngor vayaso. Ala tu le long weekend ta tu na la paketi. Ai dele fa so ma me aviro fa mua. Tu na ma tanto, tongia tanto pili, ia vai nei fa na ya onga, le o saudi tau malulu vai po yeni o fa onga nei tamai tau malulu. Vai ni la tu se vai. Ia la tu o fa onga fo ile te loa ya onga mo le tau malulu. Ia ma oi fo ila ko. Ai vai nyu se vai ma fanga. O mea umane yo lef so sa netu mo tatu langa ke no nga pisika ko I fuafuanga. Mal telo tatu pokale me fanga solo ma oi lava fuafuanga. Ngalo to ile mai si mea. Ar fa manatu to na ma oi avelo fa mo lo so fu maloloina. Avelo fa mo lo so fu maloloina. Vai fo ma. E le mako fo ma inga I otaro. Walu su fai kula longo winga. Di si meta pole ai apa pete faingal benga te manava e alwa fo mai ke la kwai ka wanga ngits furudua. Ia umala ia lea ia fa pe ke moi wa le lava moi le po e ke fi alwa fo mai ngalu wala ya e punga ka vale e la ko va fo mai. La e makala. Vai de le mako pikong o tawa. Dua su fai tu la. Tatala fa solo ato mo tanto. Ai e manga ia fuile mo tatu langa I te mi e langona de fanau ia mai o tino le po ale matala fa mai o atu siak adu alu de po wa ai de kausami ia tatu por tama por tina ia o le po fa longa ku ki ngar manga fa merkal ko inga se ka ku se ba ku ka fa mai o ave fa mai mai vai manga ba ia fa penga fu de lo makua yo ala to le matala fa mai I lo tau mi do moa e hatu o ka se fu fa tari tali. Ia wa kuai fa mai e. Ya la me ku avala ko awale la mo pisi. O ma ingeia o ma ingeia. Ari ki ngali manga mai. La kuava. Ia o ko mari kumu la kuava mai mama lo makua. Bari pising. Ia dua ia momoi ia ki ngali manga ko ingala ko. Ia fa merkal ko inga de boleh lo ka manga ba. Ia o so ko lo umak wai fa ia kau mai la ku ava amaya la mud level po ia pipisi ko inga ko mo de ko inga vai ele kilo ka ko vai Samoa. Ia o ka ko mai ngi woka. Pakai ka inga ko ko pipisi la oi tu. Ilau ku ava ma. Ai wang ilau pisi ilau ngong ke wo ma. Vai botar teu leuli as falaile. Tau de kala tingu au de te nengi vui maka encantoni. Yep.
bailar los Pero loco que le lingi fight Pero se makai Tua o le ingi
lo I tau mō le aso. E au mai e le atua le mālosi ia te oe. God gives you strength. Filipi, lona mata upo e whā, a o lona foi upo e se fulu ma le tolu. O te mawhaia mea malava, ona o ia ua wha mālosi mai I a te au. E au mai e le atua le mālosi ia te oe. God gives you strength. A o whare pui pui Paulo I Roma. Nā sia siatu I ai le whaife au o le e ka le sia I Filipi. O e pāwharoti. Ma momoli I a Paulo. Mea lofa matau langa mai le e ka le sia I Filipi. Whātasi ai matala mānaia. O le alu I luma. O le ngā ruenga le atua I le e ka le sia I Filipi. O le mafua anga lea. Na tūsia ai e Paulo la na tusi le nei. Se I whaafe teia le e ka le sia I Filipi. I lo lato wā lo lofa. Se I whaafe teia le e ka le sia I Filipi. I a lato whai ngā taulanga. Se I whaafe teia le e ka le sia I Filipi. I le tau singa o whaife au. Se I whaafe teia le e ka le sia I Filipi. I la tau tautua. Ma la tau au nanga. I le ngā ruenga pa ia a le atua. Whai mai le pāngo tā o Paulo I lana tusi I le e ka le sia I Filipi. O te mawhaia mea umalava. Ona o le atua ua whaatasi mai I a te au. O le atua na te au mai le mālosi. O le atua na te au mai le loto tele. O le atua na te au mai le fiafia. O le atua na te au mai le filifili ngā. O le atua na te au maia le fiafia ma le oli lo loto. I totonu o le loto o le tangata o lo nofo I le fale pui pui. Samoa e. Ua tele mea o ona, tele mea ti ngā, tele mea whaingata, ua whetai iai ma I tātou I le nei vai tau. Ua whaavai ai le ola tau mawhai o nisi tangata. Ua solo muli ma tau te vai le whaatua o nisi tangata. Ua tau wha maa mulu ai, ma wha tō ina whaiva, o le toa tele o tangata I nei aso. Whai maile, wha malosi aua Paulo, I le e ka le sia I Filipi. O a mea mamafa, tu lei ese. O a mea whaingata, tu ese. O a mawhatianga, tu ese. Tātou te mamai ai, I le tino, mawhau, ma le anganga. Whai mai Paulo I le ka le sia I Filipi. Filipi, a e tu mau, I lau whaatua I le atua. I lau whai ngā taulanga, ma lau au nanga I le tala e lelei. E fōa I mai e le atua malos. E fōa I mai e le atua le loto lelei. E fōa I mai e le atua le fili ngā. E fōa I mai le atua le mā fau lelei. I totonu o mea ti ngā ma mea whaingata o le nei o langa. Whai mai Paulo, Filipi. Ia e fiafia. Ia e oli I le atua. E ke maua le oli. I le mālosi. E fōa I mai e le atua I a te oi. I le nei fo I aso. Ai ape a se. O le atua na te fōa I mai le mālosi. I totonu o mea whaingata. Ma mea tinga e whetai iai ma I tātou I aso uma o le nei ola. Tātou te tālu.
whawhetai le atua. E te au mai le malosi ia I mātou, I to tonu o mea ti ngā. A o mai I mātou, nā o la ua fio, e te au mai le malosi, mātou te oli, ma Fiafia ai. Fesoasoa ni mai alo nganga ia mātou fe au mga luenga o lene yaso. E tonu malele iai mea umma. Lou lava suafa Yesu, lo mātou alii, ma lo mātou faol. Ua mātou tatalo atua inei. Amene. atua ia tupu.
So 5 minuto na tale o le tula tasi na fa fonga tato wa tinu o le tawalunga na po kalama lu tau mfalenganga mo tatu pe na ile nei tayau po le nei fo yauli le nganga Fiafia ia malanga fa tai o le tari no nei po kalama taua ai mais le fiong pa ia le tua mo tatu pa ia le mavi ingo le tua nei po kalama fa le falenganga pe na fa fonga mai ai tape na ina au na le tua mo le nei va yaso antoa ve foi le upo le tua mo tatou le nei vaiaso ma fenga vaiaso la tatu savali tiu te mangaruenga ya fai le masuri o tatou vai ma le malame o tatou wala o afi ta ma fenga ta la tatou ia fenga vaiaso le wa fa fonga mo fa longolongo le upo le tua avele o se tapasa avele o se fa malis au mo tatou o se fangu fangu avele foi le o se fa malis au le tas fa tai le tua mo la na fionga fa tai le tua na upo fola ya pe on to mata wile tatou fo longa bi ia le li ale fa tai fo ia oi on tala ino fa to o lo tem fa ona fa fonga nei po kala mi fa ngang e ai te mi o mai fa fi tau mo finga tau le langa ile aso mo le aso e lo atu lo po le tu fi tau bi le ia ma fa fi tau le lo fa sanga i marista ngata ia po au fo le tatou fa tai ile tua langa fe mo ma wa ile ngang o le tu o ia lo fa ia te ia a tatu fa to mo tonu le tu le se me finga tai ia te ia a mai le tuor fa malo longa me le tuor fide mu yo tatu loto ya family tele le tuor tatu wa tunu le nei oli le toyanga ya tu le tunu itu te manga luenga to toy ina o se malte balo wati lo to family tentale o le tu la tasi Radio Samoa taslima ivatol amo o te ngana uniform. Whawawhenei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tonu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. Talofa! O tau sai liso taavali. A fiu mai loa i le aloha cars I wiri. Le eise te posi mo mia. A palai nei mamaua I le tali. Tali eso se lai sene ai iai ai inga whapitoa. Pala au mai lo tina o le aloha cars. I le ovalu se lau, fitu ono valu, ono o valu. Pe si asima I le lua lima valu, Roscommon Road, Manurewa. Au kilani wa esa au ni. A fiu mai loa le Harrison's MZ I o Tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa liin te mai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa ma Sylvania e maua o ma ile no whangai tasi. A fio mai ma whailo mai le Harrison's 20 e to asia ai le 20% mai o loa ufa pa uina. I oe ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamasia. Talofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! Ule po
this update. Orange heavy rain warnings still cover eastern Northland south of Kawakawa and eastern Auckland north of Whangaparāoa. A major slips closed the Hibiscus Coast Highway route at Waiwera. Fire and emergency were first called to the settlement north of Auckland to reports of a fallen tree at 6:30 this morning. Crews say 18 properties were safely evacuated with no injuries. The Transport Agency is waiving fees for the Northern Gateway toll road until the alternative road reopens. And in Coromandel Peninsula, Port Jackson Road is closed, blocked in both directions by a slip. Prime Minister Chris Luxon says the world needs peace after the US President ordered the Navy to shoot to kill Iranian boats choking the Strait of Hormuz. In a post to Truth Social, Donald Trump announced small boats deploying mines in the strait will be apprehended with no hesitation. Trump extended the ceasefire that was set to expire this week, but the US blockade on Iran-linked ships has remained. Luxon says the world is suffering as a result of this conflict. We don't need rhetoric like that, and we don't need escalation. What we need is a de-escalation, ceasefire, negotiation, settlement. The Children's Minister says she's visited every frontline Oranga Tamariki office and youth justice residence, a task she set when she became a minister. Karen Chaw is applauding the agency's workers for a job she says can be thankless. Chaw says she wants to bridge the gap between the government and workers in the field. There's many towns like Timaru or Oamaru, which were my last two visits, that probably haven't seen a minister or even a leadership team from Oranga Tamariki. Assurance there won't be more rogue operators if plumbers and drain layers are allowed to check off more of their own work. The government's proposing expanding the self-certification scheme, which only covers simple dwellings. It also wants the scheme to cover more residential work and some commercial activity, including work that's considered low risk. That's news. In sport, a prediction from Crusaders great Dan Carter as the Super Rugby Pacific champions prepare for a new era under the roof at Christchurch's new stadium. The Crusaders playing the New South Wales Waratahs. Carter spent the latter part of his career in France for Racing 92, who play their home games at a roofed venue. Tends to be more points scored, the ball's in play, a lot more attacking style of nature when you're not having to deal with the elements. So as a fan, it brings a whole new spectacle. A return to the netball court for Silver Ferns mid-quarter Maddie Gordon. After more than 5 weeks out with a hamstring injury, she's been named in the Queensland Firebirds for their Super Netball match against the Melbourne Mavericks on Sunday. Hey, hey! Oh. Speaker,
so mai ine chi mai oil speaker Eva ne chamo le pola si piste secchio le fagli di Alchilano Senza oma au mai ai na wo le pola si piste secchio le fagli di Alchilano Senza oma au mai ai na wo
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo.
Malova Samoa wa ule nei o kaspitialu a wale sui ale ngila ura ule kio a eva mai ina se fulu lima iwa kolu a mo Radio Samoa Vevela a O se tala Fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Caf wa tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback a matatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera all wa tasi o wale walu fitu lua pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu citycaf.nz O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na lai sene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken. Ima ta au pu tau fe malanga inga. E awhia ima ta au pu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whatalofa le tātou tunu uolo mwhai o na so tai mai le tātou porkalame o le neifo yaso o le areto le ola so I fua mnuia ma lo lava le on sai le ne yaso o le whata oto e luas fulfitu o alfai upe lua e whapea le fuaitau ia vi ia oe ele tangata ese ai le o lou lava ngutu ia vi ia oe ese tasi ai le o lava lau ngutu o le upu mo oe le aso le nei sui lau talanoa. Le winga le upu sui lau talanoa. Le mea fai lea, wa e pa futa I se tangata I se taimi ko inga kaka fai lea e umma leil kai mea lua kalangoanga paua le mea lea fa makala oia. Wow, o mea nga ke faia, o mea le lei nga ke faia. Po se mea winga ilonga a inga. Mea winga ila whanau, mea winga ila nto lua. E umai whanakala se wa e se alu ngonga pewa. O ia le au kua le tala noanga. E le aima se mea fo ile e whapikoa mea uma ia te ia. Ia ka ikolo ta unga ia. E tala noa I tangata whapena. Tangata fo I ka ua. Ia ua vivi ia le kuli o na vai. Ia e le tala kuspa ia I mea whapena. A mea e o ai mea la iki whapea. E awa o mea kuspa ia. Le ngai whalongo nge whai mai. Ia awe ke whai ele mea nga. O le vivi ia o vai. Pea whapeo manga I o vai. Ai ele lei pe avi ia o e se tasi. Ai le o lava la ngutu. Mkua mangingo le kala kuspa ia. E le si whai au I New Zealand. E ke lea nga mako mafuta. E me whai o mafuta nga whai au. Au ke mai kauan whai au ngai. E whai longi kala. A mako kalangoa. Mako kalangoa whai le si aso I me o whalawa. Whai ngol whalawa. Whai ngol le pai. E oso mai whai au. E vivi ia I alo nto lua. Whai mai. Ai. Whai whalawa la lau kenge. Uke kofo la le. Whalawa le lau kenge. E umai whangol whamkalanga. Whai ngolang kenge. Alo nto lua. Ia ke whai lo matala noa I me o midi ngaso whangua. Ku ngaso whangua yaso. Ai I le pia paku. Ai oso mai whai au. Whai mai. Ai. Ke loa yaso yu kere isau nyengi usila. O usa fa o so fangua mai o ia foi mai ele imuli so fangua le a perso fangua mel kif mai ele imuli so fangua le ngo ki o mea uma kala ngolo se mea o solo ia ia mai se la le silo matua nga o kala o reality o mea lo kupulo langa tu inga tangata fa pele fe mai kuspa ia e ile silo matua kala mo foi lo matua I no ia ele ta ole no ale se vai mea o ia ana
ana wa anga ke sa wai ai lo ngula wa ang se mea wa ai lo matua fe mai ngai o kulang kamai la ong ya la kulang kamai mar kus pas bi mika lo mku ya lo matua ta la iso le far committee fai ai ka kier kusia la kama ya fa kulai ka la le fe mai lo maku o la kama e lua fai lo ngal kusia kas ya fa kulai tanga tala fa mai e mawalunga ko e pi mawalunga kusia la ala kama e mo ko pi mo no ya ko sa foi le foi mai wa pa ku fon ka vale la to ai ngai sila alon to du ko inga ai alu foi lo patua ka la i foi ka vale nga long ko foi mai ka kia ka vale ko inga le wa mai oi longa ko fingera e amerika ya ku le ka e mai ka vale ko inga e lua foi kia i va ko sori e foi mai e kia lunga ko kia la lo ka vale lua kia or ka vale ya ko inga tanga fa pe we vai ku spai ha e wa o mai ku spai ya e o ai mela ki fa pe ka ku lang aka ku fa ka malai e le se vai pa no ta tu lang e le wa o mai ku spai le mele o lo vivi e o e mea lo lava ai ga e le ku sa mal fina ngalo le tu ai yoange foi el papa kiso sa yoange la wi lo yoange ai wa ku ka ka fa pia yoange oi o el kerviso e fai mai kala yoange le ai ele o tanga ku ke expecting ai makaukia le mesia le sa wa o fai mai uanga o se leo ile vau o lo o usau e ka waku te o to ka penga o ko e sili le o lo muli mai fai mai o le o lo muli mai ele au nga ono o tatala ele no o se vai ia yo ko e la wiloa ai nga ke lo sili akulisi sidi aku Yesu ya te fa penga foi la ya Yesu e aku foi kanga ka ya Yesu ma ka mo fai ai ke va ya Yesu sau Yesu ele vivi fo ia ai nga vivi Yesu lona tama o le langi na awina mai oe al sidi la mo o nge Yesu wa mai la o nge Yesu o ai nga tele ia ila utala o kele la ukala e vi ia oe poro ai nga poro kama poro fangau po kele la utala e vi ia Yesu fa mangalo i mato wa sa o le te taimi ma ku ka mo fa ia mo so mato vi inga ai le ai se vi inga oi fa manuia ia lo tunu ul nei aso no o Yesu amen
Se ufonga balia la Special Peace Chapel mal tanto pese nai le lei ova o te walunga tuai tanto po kalame fa le nganga mo le nei voyaso pe ona yeri po kalame la reto le ola tamo ftanga fa le nganga le mo tanto ta wo foi fa mal au te walunga ai le tu mo nganga le sunga fa fingainga ia la fa le copa mal tanto du tau a mal tanto a reto le ola ia pala fianga pa ia le tu mal tanto nunga lewa so sonia tu le upole tu ya oi au fianga ya tu te manga luenga o le nifu ya so to telefone tatu wa tunu ya le naua te ang ia tu le amatari o nga luenga tu toe ya tau tona mata tatu fanau lewa mata foi na tu wa o nga nei te maiti mo nei as falaile tau tona wa tau foi na nga ia tu tatu piki nei te maiti paisi malulu wai le leia la tu la e po ofo nei te maiti a onga ia fa pe foi tatu e tau lona tatu watu danga le fuite baba ia tu inisi vai ngole tu no o a to roina timunga tanga pelo fa maru tanga pelo fa maru mo vai lo fa timu ave piki mai nei fa nau tai belo wati lo te luas fu mai 20 minuti ona tale o le tu la e lua tali tu la lua e a ole tu foi danga to fa fonga mo se manu transitione Tasilima ivatolu amo Radio Samoa Radio Samoa Tasilima ivatolu amo Radio Samoa Tasilima ivatolu amo Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to APR and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa umasini tutua pe le Hilux ma le Ford Ranger. O leo au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. Lato te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu fa. Lua fitu ono onu fa. Mo le Shine Dental. E ia inga fapito. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Y'all know the name. DJ. Dang.
Ya ele tau tupa ranga se fonga rede sa mo malan pakala me fanga solo le fo time le uli. Te bela wati le uta se fulu male fitu minita ta le o le tu lai lua. Malo la ngal dui malo futa wa ta pa mo ngol ta tu wa tu lua va ya tu wi ngol tau de so. Fa maru man mai fa si maru lu le ya so ngai le tu no. Fa mai no tiu te manga wenga. Awang ngalo le sa tai au fa pe fi fa tau sau tau maftangal papakiu le sa tai au mo tatu papakiu le numero tolu ke kela crescent. Numero tolu ke kela crescent ina imangele le sa tai au. Dali tu lai bo le papakiu. Ia pe fi fa tau sau tau maftangal le sa tai au. Yo, duas futala. Mo sta maftangal mana ia. Ia awa fo le taringo le suale sa tai au. Ya, mana tu tolong atau si tahu cuma seorang boleh malu tatu wan tu no. Tatu felo invest for manu ya weekend. Yang ai lan tu itu cuma 5 walu free mape ona ye le fa ngora ya so la to yang le tua mai of so sania tu family tu itu cuma 5 walu free mo toe. Ya le ngata fo ile tatu lisi aing ngomrisi aing. Mawia tatu umale lofu male ngale le yo tatu te pausi lan. Sao ngale mur feo ilungo awala tele mave mai se foi. Tatu yai tono tatu fale tono fatfinga wenga ainga na tau te talo lisi ainga malisi ainga ya moni to maftanga moni so finga wenga lo tapena mai ta tau toino tatu watino bese foi fa ia pokalme fa ngor veya so la to moni tele fa ngor veya so mangalo fo se lo bebe titi se tau tu ori tau te mari do fa fonga singana usala ia po apa fo ila fa fonga ni veya so asu atu vai maru enga lu finangalo Maria le nei vaiaso Maria foi ngol vaiaso safe for memory Oh
ua whaavalia i dai